بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу жемят, динзи, исламзи мусурманрикай, вири патарихъай фикирзава. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, авайди я жи хиве капӀ, шагьада, пуд лагьай жи хиве авай кӀвалах им закат я. Къе Аллагьди гайи чун жи хиве авай пуд лагьай даякдикай, яни закатдикай ваъза ийизва. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, Аллагьди инсанар гьар жуьре, гьар гьалуна, гьар состояниедиз халкьзава. Ва Аллагьди, гьуьрметлубур, чун халкьнава, и чаз ганвай кесибвал, чаз ганвай девлетлувал, им вири Аллагьдин патай чаз ахтармишин, чна чун фикӀ тухузватӀа кесибвиле ва чна чун фикӀ тухузватӀа девлетлувиле. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, ава гьахьтин гьадисар лугьузва хьи, дуьнья лугьузва, Аллагьди кьуд шейиниз килигна, яни кьуд шейиниз, кьуд шейин хатурдиз килигна хуьз лугьузва. Сад лагьайди им алимрин илим я. Яни алимрин илимдиз килигна и дуьнья хъуцазва, кьвед лагьайди им пачагьрин адатлувал я, пуд лагьайди им мал-девлет авайбурун гъилин ахъайвал я, кьуд лагьайди им кесибрин дуьа. Аллагьди гьар жуьре, гьар категория инсанар халкьнава, и гьар категориядикай хкягъна, и гьадаз килигна, Аллагьди и дуьнья барбатӀзавач, и дуьнья чказал акъвазарнава. Гьакъикъатда ихтилат ийизватӀа лагьайтӀа, са зур инсанри гьа жуьре фикирзава, закат тӀвар кьуна, абур лугьузва хьи, чна къаткан тавуна, хизан вири санал хьана кӀвалахзава, къазанмишзава, абурухъ чалай пара здоровье ава, абур кӀвалехди экъечӀна, яни гьабурухъ мумкинвал ава, абур кӀвалахди ийиз чна абуруз закат гун, амма фикӀ жезва. Гьуьрметлубур, жаваб гуз кӀанзава, гьакъикъатда и дуьнья халкь кьулухъ Аллагьди вичин са гьикматрикай гьам я хьи, инсанриз гьар жуьре ганваз я. Девлетлубурни вири девирза хьанваз я, кесибарни вири девирза хьанваз я, зайифбурни хьанваз я, къуватлубурни хьанваз я. Амма чна ана хкудзавай, кухтазвай авай туш, жи хиве авай кӀвалах вуч я, эгер чахъ мал-девлет аватӀа, эгер чахъ гьа гьал, состояние аватӀа, закат гана кӀанзава, чун себебрихъ экъвена кӀанзавач, чна жи хиве авай кӀвалах акъудна кӀанзава, закатни чна гана кӀанзава. Къуръанза Аллагьди лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم، قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Бахтлу хьанва лугьузва мусурманар, муъминар, чпин кпӀун къене Аллагьдикай фикирзавай, Аллагьдиз муьтӀуьгъбур. والذين هم عن اللغو معرضون. Мадни бахтлу хьанва лугьузва гьа инсанар, лагълагърикай, герек авачир кӀвалахрикай яргъаз хьанвайбур. والذين هم للزكاة فاعلون. Мадни бахтлу хьанва лугьузва, ни чпин хиве авай закат гузватӀа. Гьакъикъатда Мугьаммад пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم гьадис лугьузва хьи, мусурман лугьузва, маса мусурмандиз лугьузва, им лугьузва, са кӀвал хьтин лугьузва са гьадисда. Сад садкъазва мусурманзан, маса мусурман им са беден хьтин лугьузва. Бедензикай са чка тар хьана лугьузва, мусурманзан вири тар жез лугьузва. Гьакъикъатда, эгер чазни аквазватӀа, чахъ состояние аваз, мал-девлет аваз, закат къвезвай инсанар ава, кесибар ава, чна абурухъ хабар тухун, амма дуьз туш, амма хъсан аламат туш, хъсан лишан туш. Аллагьди Къуръанза лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم، وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Гьакъикъатда лугьузва, вичин лугьузва мал-девлетда лугьузва пай ава лугьузва кесибрин, яни тӀалабзавайбурун пай ава, мадни кесибрин пай ава лугьузва, регъуьзва, тӀалаб тежезва. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, Аллагьди эгер Къуръанза чаз лугьузватӀа, чаз ганвай мал-девлетда, ана кесибрин пай ава, и гьахьтин кесибрин пай ава, чпин регъуьвилиз абур атана лугьуз жезвач, абурав атана тӀалаб жезвач. Имам Бухариди, имам Муслима гъизва кичӀе кутазвай гьадисар ава, гьахьтин гьадисар я, эгер инсанза мал-девлет вичин къвезвай закат тагайтӀа, гьакъикъатда лугьузва адаз ам къияматдин къене ваз жез лугьузва, гьакъикъатда адаз вичин мал-девлетдикай лугьузва, чӀуру патахъ лугьузва, чӀуру жуьре лугьузва гьадан хиве, гьадан, яни гьадан къамал гьабур эцигзава лугьузва. Яни гьакъикъатда, гьуьрметлубур, жи хиве авай чна закат акъудна кӀанзава, фи кьадар жи нефсиниз четин хьайитӀани. Къуръанза Аллагьди лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Гьакъикъатда лугьузва, чун хъсанвилик, бирриз агакьзавач лугьузва, чуьне расход авунваз чуьз пара кӀанзавай шейэрикай. Садав гьакӀ са шей, садав чаз виш, вуч пара кӀанзаватӀа виридалай, гьам расход авунваз лугьузва чуьз Аллагьзан, яни бирр инал тафсир лугьузва хьи, им Аллагьзан разивал, им Аллагьзан женнет я. Гьакъикъатда лугьузва, чун Аллагьзан женнетдик, разивилик агакьзавач лугьузва, чуьз пара кӀанзавай шейэрилай чуьне расход авунваз. Чуьне вуч расходзаватӀани лугьузва, гьакъикъатда лугьузва, ам вири лугьузва Аллагьзаз акваз лугьузва. Гьакъикъатда чаз Къуръанза къене аятар пара ава, Къуръанза къене аятар пара ава, гьадисар пара ава Мугьаммад пайгъамбарзан, صلى الله عليه وسلم, закатдикай, амма фикирзавай инсанриз са аят, са гьадис бес жезва. Закат, гьуьрметлубур, жи хиве ава, жи фикӀадну Аллагьди лугьузва, са вилаятдиз ризкьи ганва лугьузва, ризкьи гьаниз акъатзава кьадар. Яни са вилаят кӀанзаватӀа хуьр хьурай, кӀанзаватӀа шегьер хьурай, Аллагьди гьаниз виридаз акъатзавай ризкьи ганва. Амма, гьуьрметлубур, Аллагьди мумкин ама виридаз сад хьтин пай тийин, мумкин са зурбурун ризкьи са зур маса инсанзак гугузва Аллагьди, и килигзава а инсанза, а гьакӀа инсанзаз къвезвай ризкьи гагь гузвани, гагь гузвачни, яни адаз къвезвай закат гузвани, ада гузвачни, яни Аллагьди гьадал ахтармишзава. И гьакъикъатда закат вич вуч лагьай гаф я? Закат я хьи михьивал, берекатлувал. Са инсанза сарахъни фикирна кӀанзаватӀа туш, эгер вичи хиве авай закат гузватӀа, вичин мал-девлет тӀимил жезвани. Ва, гьуьрметлубур, закат гана Аллагьди вичи хиве кьазва а инсанзан мал-девлет берекатлу ийизвани. Яни мал-девлет берекатлу фикӀад я, яни инсан аквазвай, таквазвай балайрикай, завалрикай хуьзва. Гьуьрметлубур, Аллагьди маса жуьрени лугьузва, эгер закат тагайтӀа лугьузва, вичин лугьузва мана, вичин лугьузва гана кӀанзавай закат лугьузва, маса жуьре чӀуру ихьтин бедбахтвилериз къвезва. Им, гьуьрметлубур, Къуръанза Аллагьди прямой чаз гьадакай хабар гузва. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, има садакни кичӀе кутазвач, има рикӀел гъизва, иншаллагь, эгер чаз чи мал-девлет берекатлу хьана кӀанзаватӀа, конечно, гьуьрметлубур, чна жи хиве авай закат акъудна кӀанзава. Пайгъамбарза, صلى الله عليه وسلم, Аллагьди лугьузва хьи, خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Вуна лугьузва, эмир гузва Пайгъамбарза, صلى الله عليه وسلم, вуна лугьузва, абурав лугьузва, закат къачувай лугьузва, абурун лугьузва мал-девлет михьзава. Яни мал-девлет, гьуьрметлубур, вири ихьтин шаклу шейэрикай михьзава. Закат лагьана са зурбуруз кичӀе жезва, абур чеб имамри, фекьийри алдатмишарзавай хьтин, чпив пул къакъудзавай хьтин я. Ва, гьуьрметлубур, инсанза жи хиве авай кӀвалах лугьун я, а гьардан вичин, амма гун, тагун вичин хиве авай кӀвалах я, вичи жаваб гузвай кӀвалах я. Закатдик рахайтӀа, ахьтин еке пуларни акъатзавай туш. Эгер инсанзахъ усан къене, усалай усаз атана, муайян кьадар пулзан хьайитӀа, или муайян элвирзан состояние хьайитӀа, гьада гьам алцумна, ахпа хьанвай прибыль 40 чказаз пайна гьадан са пай гузва. Эгер чна, чун гъавурда акьазвайвал лагьайтӀа, инсанза са йисан къене мусурман календарза миллион манат пул хьанва, гьада гьам 40 чказаз пайна са пай гузва, яни адакай гузва 25 агъзур. Гьаман, гьуьрметлубур, важиблу туш, яни хиве авуш, атана имамза гун, атана са масада гун, инсанза, хъсан я пуд категория инсанриз гайитӀа, пуд жуьре инсанриз, буржар алайбуруз гайитӀани жезва, факъирриз гайитӀани жезва, кесибриз гайитӀани жезва, рекье авайбуруз гайитӀани жезва, генани хъсан я жуван мукьва-кьилиз гун. Жуван мукьва-кьилиз гун, яни фихьтин мукьва-кьилиз. Жува хвена кӀанзавай, жува обеспечить авуна кӀанзавай мукьва-кьили ваъ, жуван мирасрикай, жуван къуншийрикай, эгер чаз аквазватӀа къуншийрал кесибар ала, эгер чаз аквазватӀа мукьва-кьилийрихъ кесибар ква, чна гьабуруз тухвана закат гун хъсан я. ГьатӀа лугьузва хьи, жуванбурун мал-девлетдал лугьузва, жуван мал-девлетдик хабар авайбур финбур я? Къуншияр я, мукьва-кьилияр я, и гьа кӀвалахни мукьва-кьилийрин аравални агудзава, гьа кӀвалахни мадан квадарзава рикӀин нахушвилер, рикӀин мурдарвилер, яни пехилвилер, яни гьахьтин берекатни этизва. Гьатуна закат, гьуьрметлубур, туна, им кьуд патал мусурманрин кьилай берекатни жезва, мусурманрин кьилай кӀанивални жезва, и мусурманар са виридалай гъвечӀи неза-хваза абурухъни жезва гьамиша, яни абур сарахъни агакьиз къекъвезвач. Яни гьам еке, виридалай еке мудрость, гьикмат гьам я закатдин. Эгер жи кьилай, эгер чун жи хуьруьн къене аватӀа, жи хуьруьн къене эгер кесибар хьана, факъирар хьана, абур агакьиз масаниз къвезватӀа, абуруз закат гузвачтӀа, чун уже лагьай жез, уже хуьр вири, особенно закат гана кӀанзавай инсанар, абур гунагьдиз кутазва. Жи хуьре къене аватӀа, чна а кӀвалахаз фикир гана, чна ам дегишарна кӀанзавайди. Вот гьарда уже вичин хуьруькай, вичин шегьердикай гьа жуьре фикириз хьайитӀа, кесибар амукьзавач. Алимри лугьузва хьи, тек са Махачкъалада авай закат гана кӀанзавай инсанриз закат гуз хьайитӀа лугьузва, Дагъустанда лугьузва са кесибни амукьзавач лугьузва. Чуьне фикир ая, тек са Махачкъалада авай, а чахъ фин кьадар шегьерар ава, Хасавюрт фин кьадар, виридалай ихьтин базарар авай еке шегьер я. Амма, гьуьрметлубур, адан гъавурда акьуна, амма акъудна кӀанзавайди. Закат тагузвай мал-девлет лугьузва, амма масадан гьакь я, масадал къакъуднавай хьтин гьисабзава, гьам лугьузва, вуна ви мал-девлетдиз кутун лугьузва, гьа лугьузва мал-девлет вири чӀурзава лугьузва, вири барбатӀзава лугьузва. Гьатта закатдин вахт атана, наоборот, гьерекатна кесибрин гьакь ана хкудна кӀанзавайди, жуван мал-девлет берекатлу жезвайвал, жуван мал-девлет михьи гьатна кӀанзавайди. Гьатта закат, гьахьтин девирар хьанвайди, гьахьтин, Умар бун Абдул-Азиз девирда гьахьтин кӀвалах хьанва, адан вичин вилаятда закат гузвай кас яхтӀанвай туш. Яни гьада, гьа жуьре адатлудаказ тухванва, абуру чпин вилаятда уже закат хквезвай кас амачир. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, им чазни рикӀел хкун, чнани идал амална кӀанзава. Нефсин, гьуьрметлубур, нефсинал гьалт тир Къуръанда лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم. Чуьн лугьузва алдатмиш межер лугьузва вичин гъиле авай шейинал, яни чуьз гьа жуьре межер лугьузва Аллагьди ганвай мал-девлет, амма чуьз хъсан хьтин. Гьакъикъатда лугьузва, амма чуьз пис лугьузва, سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Гьакъикъатда лугьузва, чуьн алдатмиш хьанвай шей лугьузва, ам къияматдин йикъаз чуьз аси хъуцазва, чуьз ама против хъуцазва. Яни инсанриз гьа жуьре жезвайди, эгер чпин мал-девлет чпин гъиле аватӀа, пул аватӀа, амма абур чпиз хъсан хьтин. Эгер ама дуьздаказ ишлемиш тийиз хьайитӀа, Аллагьди ганвай аманат, мал-девлет, гьакъикъатда, гьуьрметлубур, ам Аллагьдин кьилик еке жавабдар жезва. Еке жавабдар жезва вичи Аллагьди ганвай мал-девлет дуьз Аллагьди лагьанвай рекье ишлемишнач лагьана, ада уже адаз азаб къвезва. Гьадаз килигна Аллагьди лугьузва хьи, чун лугьузва вичин гъиле авай шейинал алдатмиш межир лугьузва. Аллагьди чаз тавфикь гуй, нусрат гуй, садаз дуьздаказ агакьариз, кьуьдаз дуьздаказ гъавурда кьуна, эгер чи хиве чаз Аллагьди гьахьтин состояние ганватӀа, гьахьтин мал-девлет ганватӀа, са кӀус хьайитӀани кесибрин гьакъ адакай гахгуза. والسلام عليكم ورحمة الله.